Hari ni Khola nok wak โฟอิตา mari haja วิธีการ nok gi โพสต์ คลิป dale TikTok. ตอนเนี้ย Khola อัดคลิป video sudoh doh, siak yang nok jadi bek ning. วิธีการ hok ito ก็คือ hari ni kito mai tulih dulu kato เนื้อหา hok klip kito nok kecek hal gapo seng. Khola nok oyak kato ใครอยากรวย ต้องทำตามนี้ Pah tu, ตอนเนี้ย คือ Khola nok pilih cak nah, kato nok boh ko gapo. ช่อง Khola paka cak biru. ปึ๊บ sini. นั่นคือสี sini คือสี Sini deh. Pah tu akok A ni ก็คือ ขอบ, kito teke A sini nah, nok jadi ขอบ. Sudoh tu teke so lagi nok jadi พื้นหลัง bek ning. Khola paka cak biru. เสร็จ ตรงนี้ เสร็จสิ้น ใครอยากรวยต้องทำตามนี้ Khola teke masuk tok sini nah. ปึ๊บ Sini ni คือ หัวข้อเรียกแขก nok wi demo masuk buti. Kito nok tok akok ni wi naik banyak no. 176 วิ sadi. Sudoh tu. Nanti tengok deh, Khola nok wak wi tengok. โฟอิตา Fati nah. Sini Khola nok mari boh akok nok, Khola boh akok doh, Khola nok boh gamba wi puok demo tu mari sebab Khola กำลังพูดถึง klip wi kito mai teke pak akok sepo bukik ni. Sini คือ kito nok gi ambik อ้างอิง mari, kato demo load app so ning mari, ปึ๊บ sini. แล้วก็ กดตกลง นำเข้า sini. Pah tu sini Khola wak nok sini. ปึ๊บ Kito mai tok maso ni wi betul nga hok Khola kecek. ปึ๊บ Kok ni lagi. ปึ๊บ nok wi deng gamba naik betul nga kito kecek. Duk sini. เลื่อน mari wi duk sini. Tak ado kok ni lagi. Lambak nok sikik lagi, wi yo deng nga kito kecek. Ha, tu. ปึ๊บ situ. ก็เลื่อน eko yo duk tara tu, biar naik tara tu di lah. Sini คือคำว่า bek ning, sak ni Khola cak โชว์รายได้ hok Khola. Seng Khola กด mari di ภูเขา sak ni pulok. Gi cari รายได้ hok kito, hok kito nok โชว์. ตัวนี้ รายได้ hok kito, กดตกลง ไปเลย. Sini nok gi tok ko ning wi naik. Wi nok wi deng nga hok sako Khola kecek sak ni. Yo gi gabung gerak. Sebab kito gi tok situ ke, yo betul nga คำว่า ลบ. กดตกลง dulu. Fati akan ลบ di atah tu deh. Kalu betul situ yo nok gabung, yo kato kito gabung. Sini nok mari ตั้งเวลา กำหนดระยะเวลา hok kito kecek sini kato pio nok wak รายได้ buleh bek ning. Naik dok? Sikik lagi. Sikik lagi, undur sikik. Lambak leh. Okey, leh ko ติ๊กถูก sini sudoh tu. Kalu kato dio nok kayo, keno wak bek ni, iaitu yo suruh kito tu gi ลง app ห้างออนไลน์ tubik, Shopee, Lazada ko gapo gi rabuh tubik. Hari ni kalu nok royak kato betul ko nok royak tu deh. Kalu kito wak tubik app tu, kito nok wak wi kito tu tok habih duit kito. Tapi hari ni ado satu app lagi, hok nok wak wi kito tu buleh beli bare, tapi kito tok habih duit kito sebab sini kito beli bare, kito nok buleh duit kelik. Hari ni app Sony nah, kito masuk gi beli bare, kito nok buleh duit kelik. กำหนดระยะเวลา Kito wak tubik app tu, kito nok wak wi kito ลบแอปห้างออนไลน์ออก Kalu kato dio nok kayo, keno wak bek ni, iaitu yo suruh kito tu gi ลง app ห้างออนไลน์ tubik, Shopee, Lazada ko gapo gi rabuh tubik. Hari ni kalu nok royak kato betul ko ngan bomo royak tu deh. Kalu kito wak tubik app tu, kito nok wak wi kito tu tok habih duit kito. Tapi hari ni ado satu app lagi, hok nok wak wi kito tu buleh beli bare, tapi kito tok habih duit kito sebab sini kito beli bare, kito nok buleh duit kelik. Hari ni app Sony nah, kito masuk gi beli bare, kito nok buleh duit kelik. Online. Buke sekadar kato kito nok buleh duit kelik sajo, kito samo ambik bare gi jua buleh duit masuk poket kito. Jadi satu kijo ko kito buat doh hari ni. Hok lain pun jadi bek tu jugo hari ni, app hok lain Kola rabuh bidoh, tapi app ห้างออนไลน์ Sony jago taruh sebab yo wak jadi hasil masuk duit ko Kola bek ni. Dio nok bek ni tek jange tu. Sekadar kato kito nok buleh duit kelik sajo, kito samo ambik bare gi jua buleh duit masuk poket kito. Jadi satu kito nok wak wi kito tu tok habih duit kito. Tapi hari ni ado satu app lagi, hok nok wak wi kito tu buleh beli bare, tapi kito tok habih duit. ช็อปได้เงินคืน sudoh tu. Kalu kato dio nok kayo, keno wak bek ni, iaitu yo suruh kito tu gi ลง app ห้างออนไลน์ tubik, Shopee, Lazada ko gapo gi rabuh tubik. Hari ni kalu nok royak kato betul ko ngan bomo royak tu deh. Kalu kito wak tubik app tu, kito nok wak wi kito tu tok habih duit kito. Tapi hari ni ado satu app lagi, hok nok wak wi kito tu buleh beli bare, tapi kito tok habih duit kito sebab sini kito beli bare, kito nok buleh duit kelik. Hari ni app Sony nah, kito masuk gi beli bare, kito nok buleh duit kelik. Buke sekadar kato kito nok buleh duit kelik sajo, kito samo ambik bare gi jua buleh duit masuk kocek kito. Jadi satu kijo ko kito buat doh hari ni. Hok lain pun jadi bek tu jugo hari ni, app hok lain Kola rabuh bidoh, tapi app ห้างออนไลน์ Sony jago taruh sebab yo wak jadi hasil masuk duit ko Kola bek ni. Dio nok bek ni tek jange lupo mari komen royak kato nok tek app Kola sebab tu pergi lak pecong tu masuk mari tok masuk sini pulo. App hok lain Kola rabuh bidoh, tapi app ห้างออนไลน์ Sony. App Sony nah, kito masuk gi beli bare, kito nok buleh duit kelik. Buke sekadar kato kito nok buleh duit kelik sajo, kito samo ambik bare gi jua. Kalu kato dio nok kayo, keno wak bek ni, iaitu yo suruh kito gi ลง app ห้างออนไลน์ tubik, Shopee, Lazada ko gapo gi rabuh tubik. Hari ni kalu nok royak kato betul ko ngan bomo royak tu deh. Kalu kito wak tubik app tu, kito nok wak wi kito tu tok habih duit kito. Tapi hari ni ado satu app lagi, hok nok wak wi kito tu buleh beli bare, tapi kito ระยะเวลา Kola nok aja วิธีการ wak kito jago taruh sebab yo wak wi jadi hasil masuk duit ko Kola bek ni. Dio nok bek ni tek jange lupo mari komen royak kato nok tek app Kola sudoh tu pergi lak pecong tu masuk mari cari Kola. Kola nok aja วิธีการ wak kijo denge pakai โทรศัพท์ Tute, beli bare buleh duit kelik. Kalu kato dio nok kayo, keno wak bek ni, iaitu yo suruh kito tu Kola จะไป ใส่ efek sikit. Efek klip sikit eh. Jago taruh sebab yo wak wi jadi hasil masuk duit ko Kola bek ni. Kalu kato dio nok kayo, keno wak bek ni, iaitu yo suruh kito tu gi ลง app ห้างออนไลน์ tubik, Shopee, Lazada ko gapo gi rabuh tubik. Hari ni kalu nok royak kato betul ko ngan bomo royak tu deh. Kalu kito wak tubik app tu, kito nok wak wi kito tu tok habih duit kito. Tapi hari ni ado satu app lagi, hok nok wak wi kito tu buleh beli bare, tapi kito tok habih duit kito sebab sini kito beli bare, kito nok buleh duit kelik. Hari ni app Sony nah, kito masuk gi beli bare, kito nok buleh duit kelik. Buke sekadar kato kito nok buleh duit kelik sajo, kito samo ambik bare gi jua buleh duit masuk kocek kito. Jadi satu kijo ko kito buat doh hari ni. Kola pun jadi bek tu jugo hari ni, app hok lain Kola rabuh bidoh, tapi app ห้างออนไลน์ Sony jago taruh sebab yo wak wi jadi hasil masuk duit ko Kola bek ni. Dio nok bek ni tek jange lupo mari komen royak kato nok tek app Kola sudoh tu pergi lak pecong tu masuk mari cari Kola. Kola nok aja วิธีการ wak kijo denge pakai โทรศัพท์ Tute, beli bare buleh duit kelik. Kalu kato dio nok kayo, keno wak bek ni, iaitu yo suruh kito tu เดี๋ยวจะสอนวิธีใช้มือถือ สร้างรายได้ช็อปได้เงินคืน โอเค ปึ๊บ ตั้งกำหนดระยะเวลานี่ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ Sudah. แค่นี้ Lepas tu kita akan masuk กดถัดไป Belum pada kita nak gi post. สอนสร้างรายได้ด้วยมือถือเครื่องเดียว ใส่ hashtag อยู่ที่ไหนก็ทำได้ แอปทำเงิน ช็อปได้เงินคืน Youpik แอปพลิเคชันทำเงินบนมือถือ Youpik Thailand ทีม Kola พารวย Pada yo tuk kat 105 yo ปึ๊บ แล้วก็ mari เลือกหน้าปก หน้าปก yo Kola pilih, Kola ก็ มี หน้าปก เอกลักษณ์ hok Kola ก็คือ หน้าปกอันนี้ Pasal ni ปึ๊บ mari pilih ใส่หน้าปก ทำหน้าปก ni ก็คือ nok yuk demo. ใคร อยากรวย ปีนี้ อยากรวยปี 2022 ต้องทำตามนี้ ปึ๊บ Ni คือ หัวข้อ hok nok tarik wi demo masuk mai tengok. Demo baco ปึ๊บ demo raso apo? Gapo nok kayo? Piyo nok kayo, piyo nok duit nok masuk mai tengok. นั่นคือวิธีการพาดหัว kito untuk tarik ore mari. ทีนี้เราก็กดบันทึก ปึ๊บ ตรงนั้น Sudah. Lepas tu belum nok repost ก็ mari cek ดู ใครสามารถดูวิดีโอเราได้บ้าง gapo lah no tu. ก็เราจะ tag บุคคลด้วย Kalau kita จะ tag บุคคล เราก็ tag ไป tag กันนะ เสร็จสิ้น เสร็จสิ้น Sudah tu เราก็สามารถ mari กด post ได้เลย กด post Lepas tu kita pun กด post. แค่นี้เอง Sudah.